mamatsika atao mo tsy hagnano vacances lahy maiziko vacances zany dia mitsika karaha fa tsy ho isy azy papanazy vahnesa aloha amin'ny fampidirana rehy hianatra amin'ny tagny ho avy toko kedikan zany doko tsisy arôzazy hely fiakaraka klasy tegny ma ampapanahagna na mangataka zany fa aminahy aloha tegna tsisy lohanazy hitana tegna vaky na encore Léopold lafo sambosa jiaby tagny tavela 10,000 tavela mamay izy ndraiky mezo tina mivarotra izy io za koa masy mbo fareraka amin'ny raha toy antegna za lavany fizavan'olo jiaby amin'ny lalagna regny peramentra jiaby aminay mahita zaby ege mpivatro sambosy mbo tavisaka aiza lahy za koa masy megnamegnatra am'izy io mba vo tokony torinahany mijanogno an-tragno mamakimaky dictionnaire za le boky nividigny tamin'ny fivarotam-boky masoa regny tokony mbo vakiky izy tokony mbo mangala sofila hely za ary mankôry ma programme ana Robertina za to ve mamambola hanasa maloha zay ko lal fagnaha am Léopold rah mivarotra sambosy magnano megnamentra nefa ivelony tegna antsika ke tsy maintsy tafa fa io raha hiagnantsika kato tsy mambohena rendrika fa volany zivy dia raha hianarana re kaye stylo sy ny tariny ary evindriky magnano megnamentra mivarotra izy ora mamane akama tsy zaza misy mo an-tragno akao mba izaha hanigny mitotry amin'ny fatapera efa may izy la an-tragno akao ko zare mifamaly mivarotra sambosy zany zare roa mianadaka akao Léopold zay mbola voavy sambosa zany tsy lafa 10,000 tavela ka ke raha Robertina o amizay mikandivarotra izy or Robertina mbola hanasa lamba mo izay lafo sambosa za nahita azy agny amin'ny rond-point agny mihinagna finesy ndraiky raha tanyle maty amin'io sambosa fitriakany amin'ny tany akio tsy haiko zany fa volagno zare fa zahy tegna disika mivolagna azy le tsara raha ndre raha volagniky donc onako donc raha ndre raha koragny aka mo zareo aka zare roa mianada Léopold oi papa nankôry magnakory sy magnakory mangiafy fandehany fivarotagna zay sambosa hitagny rao le fandeha sambosa zany commence tsisy olo mividy jipa zany tegna marigny magnino isan'andro regny anabavinao malafo izy jiaby magnino ndraiky anao 10,000 beze tavela lozika iny zany papa izy fa avy za lehilahy malafo izy mandeha tetetety lalahy regny izy malafo Léopold moramora vavanao hanafa tsy malafo sambosa viany za tana mandeha amin'ny lalahy zany tsara lalahy aby ndafosako sambosa anahy ke mo zay olo mividy fo mividy za tsara mandeha amin'ny lalahy zany zao raha mbarako anare roa mianada koa karaha manahy io sady anifagna droit idiranareo amin'ny fidiragna io aveo vidianagna cahier vidianagna blouse tsy mahavita anare mba ampanaovagna bricole hely ndraiky efa nolatolaka magnano io za tony maly jisika masovatsovitra za fo nivarotro na lafo sambosa za izy raha mahita vavay avy madiniky rehefa mampimegnamenatra azy vavanao sambosa moko tsy lafo andeha riagna tsy mina ndesigny mody satria aminah teny gasy vavay avy mbola vangoko tefaka fififina io moramora na Léopold avy homagna mantsagana zay io losiko anao mandeha nday sambosa reo mitety aka jiaby io atana rehefa moramora mo mampiditra anareo mianatra izy ala zay ndamo sakafo karakarao finanankanigny akao Robertina andro fa matsagna be jiaby io fotoaka faty akato zareo roa tadiavinareo mamanareo manjaitry hely antany akao koa tavandrenareo andoatra hanigny io zala reza loatra mo Robertina loarako varotry egny nazy me zany mbola tavandra za manjaity toko hamoatra azy havy zama madame avy aho etreritsika koragna hely mba ino kiniany ty madame nikaiky zaty zay raha ino maty matevy ny koragna zegny tsy zany baka mo efa helahela ny fanimbadianantsika zay nefa ny atsika mbola tsara niteraka ziskisike zahi nefa mbo tiananjanaka tena nitaranika hely agnatin'ny tokantragnotsika to sady mba mangala diandiagnana koa baka zany ia marigny zegny zandrika ne mbo fa miezaka amin'ny raha zegny mandeha agnila asika sy mety mahazo zaza zay tanao tegna mikarakara mihitsy ia natatao ny diniky mety tsy mifampiteraka mihitsy atsika roa eto koa atsika tsy mifampiteraka ake atsika to mbo agnantony dokotera la za koa fa mandeha amin'ny dokotera amin'ny sisiny egny sy tanao fo zy mona raiky fogna atsika roa raha zegny azanony tsy endry koragna zegny za zegny misy programme anakazy io asa magnino ana isaka za minanagna raha zany ty teraka zany fogna raha tana tapatapahana mantaka ny koragnantsika
tsy hena za koa lerana mandeha magnano mission arena i mandeha magnano mission lava za raiky fogna akato manginy ko mbo misy zaza ke mbo hafahafa hely antegna afaka jerijery fa firy vola laniko tamin'ny fombarotam-boky mahasoata ry nagniry anao teo ividianana boky resaka fandokiagna nividianako anao nagniry koa anao boky resaka fiompiagna nividianako anao sa resaka mikasiky code de la route koa zany ividigna aminao indesanao camiontsika ao tiako baka raha jiaby zany mo ny tegna ilaiky zaza mo efa haiky aby raha jiaby zany ya koragna zany lavaloatra madamo ke anao ngiako tsendrika zapodeve koa manohy zany ya mandigny anantragno ato za zay veloma za mandiniky tsara ko ny mety tsy miteraka mitsy magnaky fotoagna anakalany aminazy haza magnaky ty tsaba heny sy miteraka za miteraka za ty tegna miteraka mitsy fahitako za za mategilaka aloha za karaha ty za magnaky hafa mitsy zay io sisiny egny zany tsy saraka aminazy mety za tsaikitsaiky apetrako amin'ny sisiny egny zay io za hevitry hafa za aminazy ya agny ro tany atsimotsimo agny ambalabe egny agny za miza vaiavy atako vady agny zay mitsy mety trako alesintrany donc za hagnamboatra gâteau amin'ny boky nividiny ramose to fô zany isaka za mikoragna fitirahagna zany ahitany problème fô izy mipodeviagna donc izy ko mahita gâteau to mety mba moramora ikoragna Paul, mbola fontry mo sambosanaka? Efa tavela folo sambosanaka. Za modeloka o za. Fa hekty ana mbola mirindriny mirigny ihany to. Rito za mody mero hagny heky be falafo. Marina kandre mbola fontry. Mahniala hana mari modelohake. Eo za fa mandre ambony koboany mamaky boky mirespera tsara be za inspiration. Regny na mbola modeviagny mbola vahindignery. Ambulanagny na kuniana de modelo ko fa nanmalko ny boreske. Ya. Problème le noaligny ne. Le olo tamparkasta ro le client akagny tsy teo e. Fa zareo ze fa ka. Za matoko tsara besaka za mivarotro ze olany. Tsy mila mandehandeha marindriny mpianatra regny eky za mo akafo za mivarotro azy. Ary tsy Robertina ndraiky anadany mivarotro mo? Tegna izy e. Andaso Anton Kiro. Ako Robertina. Zo veko magnantso za hampazary jiaby to. Wa. Izy tamo Monsieur Frédéric. Akor Monsieur o. Wa zalahy. Fa nataty tsy haiko ma zay to. Wa anatebaka tsoko tsy hitako. Ahoana Ramose, ahoana? Ya, akory tovolahy. Afy nivarotro le sambosa za ifo. Ambelako hely dako refo za fa izy e. Programme anakazebaka mila raha to lafo tsara be loloka satria za mila mody voalohany aminay roa i. Zay, ok maître, za fa teo. Ya, mazo mandeha anao. Andraso tasitazanike vilavitra to agny raha tandrero. Za mbola tsy hody zany. Iza mahita azy tsara beky. Tsy maintsy ambarako baba ndraiky niny fo izy niany kofa misary lefaka aky. Attention, disposition hely izy. Tonga de fa kotroko izy. Wa Monsieur o. Bo vidi hely la sambosana to beka zambo malakilaky mody na ndraiky na de tsy mangala jiaby mo. Bo helihely fo izy avy tavela. Ya, tsy magnino zany. Fitiavako anazy zany ahoriko izy jiaby de ambiny photo. Atsika roa miaraka mihinagna azy, avetsika vidy boisson hely nanantsika azy. Ary izy ko magnanjany bas Monsieur tsika andeha ambara ro hagny ero tsika mihinagna azy. Amle tiako mihitsy ke, mety sa. Sady anko atsika mikorokoragna, sady mandamindamigna raha tokony hitantsika zany. Sa manakory? Ya, pare zany. Bon, atsika koa tsy lavakoragna tsika tonga de fandeha. Indy fampitartarika izy. Tsy maintsy magnaraka tsengabenina. Za fa izy za. Zay, midirana hoe, ambaratra atsika mihinagna azy niany. Zay, anaovy boisson raiky zay azafady. Za Ramose we. Ary na imo tsy nagnano vakansy. Zay mo tegna mbola agnatin'ny asa zay hitanay io satria mbola vohony tsara BPC tegny ary karakaragnano baka koa zay. Za na tonga za tsy nagnano vakansy. Moi, ary manintsy boisson to we. Moi to niany toko mandrondrorogno tsara be miaraka amin'ny sambosy.
Ya tegna manitsiko nisy to zay efa na tonga defa minana aza me fa hafa hitanao Robertina manomboky niany zaho aza nitsovigny Ramose zany fa ataovy hoe Frédéric fô zany agnarana anaka Voilà. Raha magnino eky namandra magnanjagny na geda be kele antsovika amin'ny agnarana za amin'io helihelina ary tsy vitan za helihelina zegny za amin'ny mpianatra anady izy tek kele agnantsona amin'ny agnarana mahazany ndre karaha sarotro aminahy sarotro zany satria tsy vonika anao anay baka tegna tiako zany sa manakory wa monsieur ana indraiky tsy magnaratra za loatra anay aha tsy fagnararotigna zany tsopaka na miteny hoe anany vity sambosana jiaby aveo nividy boisson tsisy resaka zany fa tegna fitiavagna fomady zany volagnako zany ary atana mankory fogna ery Claudia ndraiky asiata regny nisy fotoagna azy apaka zare karaha ntolotologno tamina manakory eky zare veke regny raha sangisangy fa regny tsy tiako zany anazy zany tegna mety amina oza ndraiky ary ana io mo tsy manambady ndraiky za tsy manambady efa karaha ty fô za haninaka mantsagna zay hitanao afa vita amin'ny finanako sambosa tô fô satria zaka amelogno motro zany ary izy basy magnanjao koragny ana izy koa tegna tia za marigny angataho mamako ndraiky papako rô za ya tsy magnino zany fa tanterahako zany zay angatahakirô zany anao fa nefa ndraiky tsy masiaka ire mandrenazy ako mandeha roa zany tsy magnino ana ira raha ankatia fa tsara andeha morse fa ana andeha angataka za aminjare zare tsy masiaka atandre latasy sambosa jiaby ambarako baba ndraiky mamako za misy maseky mitantagnatagna tinao aby niany ko tsy magname vola re niany sambosa baka ambaranare hevahevany goanigoanigny magnanifo za tsy eky raha magnanilo sady nigna limonady koa zare amin'ny fankahita tsara zay niany tompo fa izy za dikan'izany mo izy koa za koa manambadena mo fa tsy hianatra eky za ave mianatra fô nakele jusque anao tafita na amin'ny université aby za miantoko fianaragna na jiaby amarazagna boky aminakaka maro zay kao amin'ny fivarotam-boky masoa tamin'ny fivarotam-boky masoa nividianako azy tsisy karazam-boky tsy tanao ka izy koa mba resaka fianaragna edy ary amin'ny boky rehefa agnanaovana révision ndraiky fô na mangala baka tonga dia azona baka io awo ary za basy eleva amin'ny ery papako agny angatao aminjareo agny za izy koa tianao edy ya tsy magnino zany Odio zoviko mitabataba fanjaragna anahy tohony za zany fa tsisy tihetsiky ambled zany zahava mandroso salame salama tompoko ana mo mitady zovy za mitady Léopold ana zay mozoviny Léopold azafady namany fô za hito ary anazy tsy zany ka président fokontanero ho ya za fakavavy anazy président fokontany zay baka karaha sasarotondraso de hazony raha aminazy zanako mateky za nda miditra akagny fa izy ka ya misaotra was asovy nampitrina tatô zovy na mbola tsara tsy tana za fa magnotany sahady tegna grave konay asovy nampitrina tatô za mamanaky ake zovy ya mbola tsara vo zay namaly mbola tsara arena zany ny série masekiseky andro matsagna be tona miditra aminay ato za alo tegna somary amborombory ambory za amin'ny ery papako ambory koa za amin'ny papana matoboka za avy eto misy problème antsika oui ino eky zagnahary ana zany tadiavin'ny papako tsisy lerany oui eto eky vo higadra Léopold zagnahary zany koa regny ery mama doko imo mampatatro anao amin'izany mangidy ny fiainana ke za moa tadiavina higadra ana tsara higadra agnantsovagna ana ary agnino fô ana zany mila hitany halany baka za tsy nodina antsagna nandeha nagnakana nivako sambosa igny zay le raha grave
maty tsika to zagnary. Tsy haiko Ya za avekeo mandeha agny. Ako za ko tsy mahazo mody ko tsy namagna kazaka agny. Oui. Loza ray marigny ty loza roa. Maty za zagnary. Ya. Andraso andivôlagna amin'ny mamako e. Ya, andabatra volagny malakilaky. Oui. Eto vao meka gravy. Mbo ino karaha volagniny mama tony ihany. Azafady mama zay misy raha korankely. Ana to mo raha azonino indra koragnina amina. Zibaka hitana. Zibaki nino raha hitako to mbola tsy raha hitako zany ake tonga defa volagno edy. Le za tady avy ny président fokontany zany e. No. Raha tadiavine ta ino? Tegna tsy haiko mo. Tsy gada za to mama. Ke friagna mo natadiavy zany mila mandeha akagny. Zay isany za mila miaraka amin'ny vaiavy. Mana zay mbola tsy mahazo mandeha akagny mandigny fa viany papana avy ake na vao mahazo mandeha akagny. Zany tsy tapako zazy raiky aketo. Ke zay baka. Le zanak'ologno zany tsy mahazo mody ko tsy miaraka aminakahy mandeha agny amindreo agny. Izy ko zany bas ndanao fa zazy papana avy magnaraka anavy fara. Oui. Za zay raiky mama. Maty zaho e. Raha bakiny atananda fô na zake fô vokany kangwa. Waza. Ya mama. Wana sti. Anavy to. Wa. Avy amina folozalusa zay mandeha amin'ny tany jiaby anavy to. Ya, havy za. Ya, atsika andeha agny. Atafo magnano raha hafahafa kebaka babana. Misaraka atsika. Wa, Leopold, ino mo ampisaraka atsika amin'izany? Alôtsika e. Ary andeha aiza mo ery Leopold sy ndraiky izy nazy dio igny mama? Tsy haiko ampikoragna antsovany papanazy dizare igny e. Leopold zany tsy maintsy mandeha akanja fa misy tadiavany azy. Zare zany edy nazony malalaka. Ino nazony nalalaka tsy nadahana higadra? Ma tana mama zany nazy fa za mbo misy problème e. Problème nino koa le raiky ake mbola tsy voavaha ampitro koa na raha nagnakory loatra mo tsika to e. Tsy zany fa misy olo zay angataka za andeha aminareo ake zany. Mbola ikoragna zay papanao am'zany fa zay aloha tegna mbola miasa aloha amin'ny Leopold tsy haizy igny na higadra na hagnankôry le kagny mbola tegna mampiasa aloha fa ninazany tsy dia mampiasa aloha loatra. Mamane, katy e. Ary Leopold ane fa nojaka agny miaraka zanaka zao mo miaraka aminazy. Zany ka président fokontany sy tama tsy nambarane na raha dianjare. Mana izy nahita zany ilefa. Naviteko ne zany ka président fokontany igny ndingala Leopold zany. Leopold zany tsy maintsy magnaraka izy akagny fa fariny papany zany. Tena ambelanao? Zay kun zany mila mandeha magnaraka azy mandeha amindreka agny Leopold e. Anao karaha ataoko olo fa be ihany na io ka ty tsy azoko mihitsy. Efa de tourné mana mbadika ny raha so de tsy hainao zany e. Tsy haiko fa tsika roa fo agnaraka faranjareo e alotsika zay fandehan tsy angatakandro eky. Andraso malôha. Koa tsy mipody eto Leopold mandrapatonga ny 6 heures rivariva. Magnaraka agny tsika. Andro zay mbola mantsagna midi io. Mbola hoantsendrika izy malôha. Zay tanako tegna vahy niasa aloha tsy haiko angodanagna zanak'olo mbola tsy ampotagno magnany e. Zalahy zahazy eto jalintsika to jaly tsy jaly fivarotagna sambosa zay tapaka ko amin'ny Leopold sanatria ny vavako migadra hely akagny fomba akory ko afaha angalantsika izy migadragna raha ohatra ko wisy edy zany angatagny am'Zagnahary ndraiky mbo tsy wisy zany raha papany fa tegna maty eky zaho e. Iko zany kanao e te nambady zany kana vavy misy olo hangataka zany andeha ake fa tsy haiky. Magnino tsara ka ty? Zany antany ao azy baka. Robertina, mo izy ty. Robertina e. Wow. Mantera kony anao amin'ny seza akeo antoniako fandehan raha zany. Fandehan ino mo zany ka pape? Anama fa tsy te hianatra fa te hanambady. Ziko ane sady mianatra aveke manambady koa. Izany asa zao avy olo nengala vady azy zany agny. Anao mamevitra fa manjary edy raha tana azy zany. Olo magnakory ma zany agny. Zany ka ndraiky mpampianatra anay fogna zany. Tonga de tenenao aminazy tsy mety hoe zay za tsy mila olo karaha zany sady anao mbola tsy lera magnano zany lasite baka alaivo manao baka anao zany
zay tapitry ninao ko mbola podipodina aketo koragna makasika zany mahita raha aminah anao fianaragna maloha ataovy rasiko tsara baka zany fivarovarotana reo sambosa io misy natonga anareo iboany problème jiaby zio ty zaha aminazy ko ny tegna mbogaga zare ty tsy nandeha nivarotra sambosa tsara ndraiky nisy raha nagnano zany avy zay fivarotana sambosa io alifagna fô ndraiky ata fa tsy fivarotana sambosa balita teza fogna mo anao lomoaligny afaka moaligny fa roy andro anao tsy nety nody azara sy anao maza mandeha mitourné wala izy mo ava izy izy kofa mandeha mitourné tsy mivola mandeha igny tonga de fa agny tsy mipody eky zany magnano tourné asala magnaky ty zala anao karaha fanambezagna boky nividianagna boky tamin'ny famorotana boky masoa tany mianatra loky ha mba ino ma raha nataonao tato ino zah ko nagnamboatra gâteau tato anao kofa nandeha igny nagnamboatra gâteau tsoko mba hoe irariako anao avy agny nefa na tsy nody izy kofa sy lanao ala fosa zegny baka anantotry foagna e fotsy mba ietsiketsiky hitady vola zany atiny nividianako boky io moana iniove tsy vitan'izany fô ananagna nandeha nitourné nasaka araiky tsy indesina ala za vakilaho saky zegny zako fanavy fa zay azonao tsy zaza amizay agnaty tragno ato tsy mety miteraka zegny ne tsy mahatamagna za agnaty tragno ty atoko ne zako ne koragnantsika farany andatsika andeha amin'ny dokotera fô izany mety fomba azahoantsika zaza za efa tagny azonao anao tsara nandeha za fa nagnano ninaka tagny zah marigny mbola tsy nandeha ary zany la tena homako anao andeha agnantony dokotera hizahatsika hoe ino tsy mety mampiteraka atsika akato izany tokony ologno fivadiany no miaraka mandeha amin'ny dokotera fa tsy lalahy fogna na vaiavy fogna fô iarahan'ny mpivady izy koa resaka fandram-piterahagna no atao maro garabidany koragnanao zegny zany tsy nanarako fahasalamagna io azonao tsy haiko azonao koragna izy tsy hainao edy baka agnombarako azy anao tokony atsika roa mandeha agny zany zaza valavalanao vaiavy to e azonao zay io misy programme koa zay hitanao io zegny misy programme za io tourné ia fa hainao anao kony mpaminagny anao madao aminaka mpaminagny za mila vola voilà tourné sa mila vola i tourné mila vola 4 millions fo ndraiky olo mandeha mitourné raha miseke magnome vola ana ndraiky amegny vola raha tourné vaovao koa zany agny boka tsy varina tsaboko amin'ny tany mbone agny tsy mety tsy mila vola avy an-tragno andesy magny ia kizegny boka zio izy koa magnanjany ameky anao fô ndraiky vola tadiavina ana boka nitadisy to amegny anao fô izy to fô fagnarahagna amin'izy to ndraiky anampody avy agny bebe nitomena zaho bebe nle ameky anazy keto to satria olo mitourné zany nditady vola sala magnaky ty marana azy ny masantokony iny anao ma banky sa ino anao misy zana bola zegny za gaga aminao vola zany tady azy ke za mindeha vola hely ke misy tompony koa tsy marigny aminaka vola baka kofa miditry ato fa zah tompony afa hafa koa zany amblaza andeha angala vola megny anazy zany haiko de sala magnaky ty zala anao ndraiky ty mahita raha tsy mety miteraka momba anao io ndre to vola zany e isahtsa tsy mahampy ia misaotra anao za fa izy izy mo nianiany ana andeha olo voavika efa andeha edy na tsy mbo iseky hely hagnamboatra hentagna anomboarika hentagnara amse koa zany edy hazara izy tsy mila mboariny sy hainao ma izy ty contre-attaque ny tourné io raha tasy dogna hefa fa izy velomo akendrekony mbola tsisy fatagna mitsokogno za matofa mety mbola tsy nahandro tsaramaso Robertina zay fa mifiry efa nevera sa mbola masaka eto asa ino raha tany akato mbola indirako an-tragno ato wa Robert salama tompoko salama madame mama zy edy mama izy magnazava exercice amin'ny boky to hagny aminahy fô zy mama
Za te kondraiky tsy nivolagna hoe ino fa gaga fô za nahita vahiny be an-tragno to andro nevera jiaby to arena amin'ny tsy nanoto tsaramaso am'firika antsika toana ny hinagna matsagna Wa, tsaramaso zany mamafana totrika ka. Za to zavandianao edy aka tsisy fatagna mitsokogno zany ka. Zay fa mandaldako zahay. Afana zany fandany formule jiaby regny Robertina. Ya, monsieur fa haika be. Ya, mangatadalagna veloma madame. Ya, veloma. Intsara Robertina raha natana igny teo karaha miseho tsy haiko ino aza ve tsara aminahy ologno igny Zib ka mama igny edy le holny volaniko taminare monsieur ne le angataka zaha to zany Fa volagno papana tamina mona tsy mila miaraka amin'olo zany maloha kar tsy manambato koa fianaragna fô maloha tafa baka alevo tsy zarany volagno tamina ave mbola andesindesina miditra agnatin'ny tragno akato ologno igny Wa, zikony mama izy nampianatra zako ndranidiany tato mo fa tsy raha hafa eky nampianatra za reto ang formule madindinika reto ke ino zany fampianaragna andro mbola vakansy jiaby tokony mama avantagentsika azontsika avy amin'ny boky tamin'ny fivarotana boky masoa tao hoe afaka magnano avance amin'ny revi fianaragna madindinika fô fianaragna wa ambarako papanana andro kely fahagnanandrika lala zay amin'ny indesina an-tragno agato lesiteny mody saro hoe boky tafialantsigny ake lasy papanaha aveke Wa, zigny tekony mama tsy raha hafa izy nampianatra za fogna izy efa te tana izy fanandeha igny za mona herana tanare tam'zah tsy te na tsaramaso amin'ny tsy natotry naniany bakolo matintsiaka ny papana fogna Wa, mama za tekony tsy raha nataneko ny tete hoe fa zahay nagnano révision hely fô ary Léopold amin'ny tsara te loso aiza koa zigny izy kone mbola tsara havy teo wala nagnankôry mariny zaza igny la andro zay fa mifiry tsety nipody zigny handianagna akagny fôko papana igny kofa havy akeo Ono madame I Léopold fafanodesa mbola tsy nody zany aja zay magnontany Robertina tsara te zany tsara teo mbola tsara nody ary anao misikina lamba anao dia tsika andeha agny Robertina makao akao izy ambulance miambitragno akeo fa aloha tsika andeha agnaraka zaza igny so dia azondrano le kely igny mbo mifiry ka tsika tony andro vomina ambary tsaramaso tsety natotry ningany nikoragna tamin'ny ramse tazany niany tsy haiko ny fenaragna natanjare tao eny enenitra tamin'ny boky zay iza nianatra tamin'ny ramse Léopold sa iza Bertina napiditra lehilahy tamin'ny tragno ty zany Robertina tao hananiany ko nalakilaky fa avy anazy niany mbola mety tojina te ologno zany zay le toetra tegna farany halako zay igny tsy nandehanany amin'ny tragnon'olo navesiko azy tany fa nampidiriny an-tragnotsika akato raha adalagna anazy ay moa izay za izy sokafona varavarana ty Robertina Wa, izy ka kone tsy migadra papay lehilahy iza moa nampidirinao tanatin'ny ty trano ty Wa, zany tekony papa tsy lala hafa mo mesiene zany teo nandeha nampiampianatra za tamin'ny boky reto agny fô tsy efa nivolagniko moa anao ndraiky ramsianao zany za tsy mila zany miditry ato fa raha mbola raiky anao miaraka am'zany roasiko ato anao nagadraiky zany ramse zany ia bas papa fa tsy ampidirika akazo eky baka izy anao koa malailay tena ambady anao alefako fategna anao mbela anao vanjaly akagny anareo sarotra iantragno anareo zay ndraiky mamanao fa sahirana akeo misy karazana boky jiaby manaovanareo révision akeo fanabadiagna ndraiky masaka agnaty talandohanare ake malao anao miambitragno fa zay za problème Léopold agny abidiro lalahy koa akeo ia za tokony papa fa tsy hagnano zany eky zany hôlo zegny fa loso Ya, zao antony nitazomanay zanakareo tena tiako mazava mihitsy président fa rangona rendraigny le kely io niala tantragnonay nindesiny zanaka anao jusqu'à andro ty fa hojobo koa tsy digninay na raha igny ya izy magnodikodigny lohany zanako dikan'izany mila mikoragna atsika ray aman-dreny mila alamigny zay resaka zay aloha ke zanakanay président mbola tsy ampitagno yake zanako ne mba karaha zany koa samby tsy ampitagno fa zanakanareo efa tsy voanatranareo akagny mankalefaka zanako ka dikan'izany za tsy magneky
wala mbo zatazana helo ratsika mbo ngano raha mpihavanana amin'ny raha magnanjany atsika olo samby tanagna raiky ketrika misy raha magnanjany za seka antany anao tsendriky Léopoly zany kologny mo natana ino ro somary mbola mayankiagna izy zany papa izy ndraiky baka papa tsy zany fô zay niaraka nandeha nivarotra sambosa igny de mety teny papa zay tagny ary zay baka mifankatia atakory zay ty vangongoko tefaka mihitsy anao ndre niany sy atako aminady izy tony any fagniny zaho man ka ino mo zany tanjognonao am'izy ro impiry volagniko moa nareo ndraiky anabavinao mitotry ny tsy manjary tanary ino zany tanjognonao amin'ny zanak'ologny tanjogno zany fitiavagna zany le tanjogno papa nakolotonao tsy voavanganao ka fitiavanganao anino akeo makalefa kolo zao izy tsy fandehana am-potoagna am'izany mihitsy na hoe fagnanaragna zaza eky raha atantsika aketo fa andamigny le raha tokony atantsika zany ireo tokony ifagnarantsika fa raha ty ndraiky tsy vita moramora zany satria falakilaikonogny zanako io efa nisy fotoagna nandry taminareo tagny tsy nody anareo tsy mampilaza aminaka ty zanako tazitazominareo akagny dikan'izany le rahany efa hainareo jiaby eny izy io efa hainareo ray aman-dreniny mao zany ro tsara rengy atao tsara nahay Léopoly miaraka amin'ny zanakanay rehetraky ary zanakanay atao tsara ndraiky mitondra olo mandeha mandreka agnaty lakoronay ao sady zanakanahy zany mety nandry tantragnon'olo hafa fa tsy taminay marigny mora koragniny président zany Léopoly fa efa nindesinao tamintsika tao vaiavy zany andro haligny na vonovoninao papa anady baba azabery masiaka fô karaha fananjerigny baka nandry are baka nisy fotoagna tamin'ny andro raiky igny nandry bonbonnaire zay ry de izy am'izay zany nagnano sary ny zaza télé de nifalitry zaho igny nampidiriko tamin'ny lafe maître baka izy evité papa ananyany mahazo aminahy foana niany anampitra tsara zamby laty vilivinoka akany fody za ialaho oka malao akeo mbola tsy voavafa anao de mopoko akeo zao izy lasa lavitry loatra atsika fa koragnany ray aman-dreny raha ataontsika aketo ataovy zay ilaminagna mahaizanareo mifagnaraka tsara aminaka fa za hitanareo efa maina mihitsy sofinaka amin'ny avingirana ary izy koatra tsy anareo haiky hoe mba marikirikitry fiarahamonigny aminaka eto efa lasa zanakanareo ohatr'izay efa nigadrako mihitsy ya voalohany indrindra président ditry ny zaza baka izy to ka ary zaza reo rahantsika mitaiza ka tsy maintsy zay ray aman-dreny mitsangakongotro amin'ity raharaty ka saika antany anao zany zahay hoe inona zany ny tokony amena ianao mba hiravana eto ty raharaty fa zanakanay tena mbola tena hianatra ary tsy tena hipotika ny hoaviny zanakay takan'izay ihany koa ny hoaviny zanakanareo zay zany mba tiako ambaranao anay fa haiko be fa tsy maintsy misy efa nieritreritinareo ndraiky ramatoa vadinao koa ambadimbadika akagny zay edy baka ny raha tiako tandrignesa le kabarin-draha magnanjany ambarako ana tsara fa efa nagnomagna 4 millions zay akagny raha tsy voafanareo zany mety tsy hifagnaraka mihitsy atsika sa manakoa rehetrehitrinareo sa ampiakarintsika raha ratsika zala tsy haiky raha navaiavy magnany izy anakolo magnany tefa maso tokony magnevanazy ka zay lalany vola fahatany amin'ny raha magnanjany aiza ndraiky tantsika vola zany disagny aminjare anako Léopoly tsy tantragnon'olo ty fetiny antsika ro lahy tegna marigny zany ke 4 millions lalaningy fahatany amin'ny adalagnanareo zala koa natambatra vidiny sambosa na lafinareo ndraiky anabavinao igny mbola tsy matakotry zany hely aby makalefa kolo zao izy président hoe zay aloha tegna tsy maly am'le valo hoe tsy fainezany fa tegna mbo mezo fempotoagna zahay eo am'izany fa izy koatra hoe amaregny na afaka amaregny tegna mialatsigny président fa tena mbola tsy aminay vola zany tegna mbola hikarakaragny beko ny fahitagna izany ya manampina ny madame zay président atsika moa olo am'tanagna aketo ary hay be zahay tsy lefa zany ka zahay te hiaramonigny mbola te hiavana ke mangataka zany zay sy madame anaha mba ho fagnavoatanao zahay mba amenao fotoana kely maloha zany zahay isavotanay tadiavanay zay vola zay maloha ya mety agneky raha koragnanareo zany za fa tsy mila hela noho ny fiarahamonigny za mangataka izy koa farany volagna riky mila voafanareo vola jiaby izy koatra tsy zany mahita za sarotiny tsara re hay misaotra anao président am'izay fandeferana zay fa tena hitady zahay alefanay an'io vola io raha zany koragna zany tsy ataontsika ambava fa fa maha président fokotany za ataontsika antsoratra mihitsy zany le raha
mila soniavintsika jiaby fa amin'izay mba misy feny zany le raha. Ay, ok ary tsy maninona ary fa soniaviko taratasy ty. De madama tonga de vaho tady am'le kely fa so de misy diany tady fo amin'ny tanan'io akao. Ano? Moramora baka zio ah. Nateko aminazy impegna mafimafiny zany avy tsy tanao e. Zao ndraiky afatrafitranaka amin'ny zanakanareo e. Mandra-pahavian'ny zany vola zany ary tsy laiko mihitsy koa za mbola mahita reo miaraka. Ohatra ke za mandehandeha akagny mbola mahita zareo na regniregniky amin'olo tegna mafagna raha masy manomboko zay io hoe regniregniky amin'olo mbola miaraka amin'ny zanako zanakanareo mitombo 2 fois an'le teo koa ifainareo amin'ny fotoagna io. Regny nakoragna zany Léopold tandremo tsy ka tô tsy vola na zavagna vola megna zany faraharaha. Ambelako fategna anao le kely tonga de agny anao migadra agny zay to qualifahagna. Ya papa regny zy ikehiky zany Ya kabarinao Ramse. Tsy dia misy kabary fa tegna managna rambara aminareo ndraiky. Ya hoentiko ragnanao satria tsisy olo-andrasantsika tsony efa madamo anahy akeo za efa eto ary osy koragnanao zany tarignesanay. Ya niatodeko aminareo ray aman-dreny moa zany tsisy koragna lava fa andehangatika zanakareo ho vady. Asa manakory? Raha azoko tsara zany nahita tena karaha olo fa vitako. Tsy na le olo ndesin'ny zanako igny tamin'ny andro teto igny. Ya za zy nanakory? Karaha soran'olo fa vitako fô. Ary zao magnarana anahy azafady raha tsy madiso. Monsieur Frédéric agnarako. Fa mafantatra. Monsieur Frédéric ampidiro ty tsendriky Robertina satria miatra aminazy ty raha ty. Wa Robertina Wow! ana midira to hoe misy koragna hely ato. Ya havy zah mama. Berebetra eo anao e akaikin'ny mamanao eo. Ya papa. Hainao ma olo igny sa tsy hainao? Mo i olo tsary fihitako hoe mbola fisambako nahita izy niany to hany. Robertina aza mavandy na fa nanany meky tefa sofigny akeo lalahy takako teto nampianapianatra bokena tato igny zay mety mazagna be izy miditra ato fa tamin'ny andro raiky fogna izy takako. Tianao mangiahy? Tsy haika be. Ay tsy tsara raha agnaty talandohanao bo Robertinao ka anao io mo Ramse Frédéric miasa aiza? Ay zany mo tianareo hoe za izy zany mampianatra amin'ny privé maromaro aketo. Mpampianatra zany anao raha azoko tsara. Mazava ho azy Ramse. Tena tsy mety aminay mihitsy aloha zanakanay nambady mpampianatra zany. Tonga de ahitsiko ny resaka. Sady anareo ne mpanabe ne anareo Monsieur Frédéric. Mpianatra anao foana modèle anao vady avy io. Dika zany efa nirinao hatrizay izy alekôly akao. Ya tegna marigna aloha raha volagninao zany Ramse fa tegna nanampitevagna azy tokoa zany za tamin'ny fotoagna maromaro. Ka noho ny fagnajako anareo ray aman-dreny nagnataon'ny côté aminareo fa za zany tsy voagny hoe agnadalasy fa tegna anambady azy zany za nideko aminareo. Hitanao izy Ramse hoe? Voalohany indrindra zanako tsy voavelogno aho ary avy amin'izay ny faharoa tsy mendrika na lesy tiany olo ho vadiny zanako io tsara hoe na zany zaha vao de narendre tsy mifagnentagna zanako loatra alefako manambady anazy zany tena marigny na le izy tompom-batagna raha feno fisalasalana teo rehefa nanontoniagna ka akamoramora ty raha ty Monsieur Frédéric tapitra angamba resaka atsika tsy raikitra fagnatambady atanao fa tsofoko rano maloha anao zany mandeha anantany hafa anao mitady fa zanakanay tena mbola tsy alefa maloha. Sady mbola ampianariny koa tsy alefa manambady zany. Ka izy ane mianatra ne zay aminahy agny fa tô fô le fagnaragnantsika am'le molety zay. Hitanao izy Ramse hoe? Mandiana malohaka namody fa leran'izay misy fotoagna antsovagna anao igny antsovinay fona. Ya izy koa magnano zany tsy magnino fa andeha zany zaho amin'ny magnaraka koa zany. Ya. Loso izy igny teo? Loso koa izy e. Zao izy Robertinao farany etako sorany le rangahy igny mandehandeha aty ary haiko diany kiraronazy igny hitako amin'ny fasika ampidiragna rô koa misy diany kirarony igny mitsofotro aty dika zany nampidirinao tato izy igny fa zahay tsy teo de mahita raha aminay anao koa hitako mitsofoko amin'ny lakoro aty diany kirarony igny Ramse. Ya papa amin'igny malohana tegna mazo matoky fa igny fa tsy midrimidrika an-tragnontsika ka toky igny tsy haiko ne raha mataraiky anao amin'igny antilareraka be igny tana ino. Izy amin'io na lavalava to zay izy zany karaha mifagnentagna. Hitanao lavagna anazy
ambaliketiky nala sy te lavagna yahay igny tsy eo mètre 10 akeo lavagna igny ko isy ana amin'ny 2 mètre latsaka hely diny eo lavagna re tsy fagnetaka za tsy megnamegnatra anao direct amin'igny bazary ery ndona mandeha agny Ya base handeha za Itana Franco so dia tokony ampidirigny marigny le ramsegna satria tokony izy angalantsika le vola valohety ifegny amin'ny président igny anama mieritreritra misy valohety zany raha magnan'igny wa ana aza merigny akanjo gôdy tsy hainà raha miposon'igny agny ya mbola hita eo zany niala igny mitondra fisainagna aoha za apikandriky teny tsipitsipika fô igny hela voelingeliny ko wa ato masy za wa mandroso mbola tsara ya mandroso an-tragno ya hidika za mipitripitraha amire hagny zay kabary kabary ndraiky misy mipetraka ato matsaiky magnangy hely nivatro sambosa ia mipetraka ato ziny ko zanako e raha nanankory ya antsovy ty zay zafady edy wala raha misy ino eto atsika miaraka mikoragna eto na mahita azy zanako laso nagnanognano fahatany akagny la maty la zaheo indriky sisy resaka fahatany fa antsovy fa izy tsy raha tokony mampambory ndraiky tsisy raha mampambory maravoravo fa etiny any ndrasy pa zay antsofiky sady resy papan'zay o antokotany aka magnamboatra rovana akô zegny izy tadiavako reo papany zegny miaraka aminao baka fa hafa lalahy to sa ino ko raha nantsovany zanao iandraso izy ndeha nitsoviky blasika avy atako ambony latabatra eto 5 millions aminaka ty miampy le 4 millions nagataka tamin'ny madamo igny 9 millions total igny araikitra ko tsy raha olo bisy mahamay fa azo fegny efa an-tragno ao ologno zany moa sa afaka ho izy fa misalonka ndao robertana asa zoviko io ologno zany akao atsika telo mianaka lasy te tadiaviny eo ia ary Léopold fanao di nivatro sambosa farany teo mbola tsy avy izy tokony fa ho avy zay satria nisy raha nampivitiko anazy agny zay azovy mo ologno zany aka mama zanako ny olo sambako nahitako salama tompoko salame vola ambony latabatra toy raha olo ividy ologno moa sa ivanga iny kabarinao ramse wa mbola tsara mademoiselle io misy le zaza tadiavako io ino makoragna narete madame manakory tsara be ramse zay baka mitady magnangy atao vady io mitsy zaza tadiavako hitako mandeha mivatro sambosa ke amin'ny fivarotagna sambosa ramse nitsireny fitiavagna taminao ke tonga de nitsofotro an-tragnonay ty anao hiditra kafoy azy andeha angataka izy signy baka ke fitiavako azy ane zany izy ko vakiny fonaka ty misy sarinazy ke karakory anareo pare sa tsy pare moletry fa io hitanareo 9 millions mala raha izy tô akory zany raha papana raha menimeny anahy maloha zany mandindrika an'io 9 millions io alefaso izy andeha agny maloha fa izy mbola hianatra aminao agny fa tsy midokidoko fogna maloha igny miaikigny aminazy fo izy ko mbola hianatra tsy raha magnino sabo izy fa antragnonaka zegny fitadiavo oza ndraiky ramse ana io moa miasa izy moa anahy io somala vanily zay hitanao io papa misy vola zany 4 millions président fokotany maloha efa voaefa aminay fo 5 millions zay libalibainy ndraiky madamo anahy papa za toro tsy nambadolo magnano io mahiro tsy tiako maninona tsara robertinao hangala baraka zahanao tonga de lay vola io madamo ataova agnaty poketra akao mandeha anao orogno entaka anao magnaraka azy anao papa za ta tsy andeha ta manao zafady aminareo za to tsy nambadolo magnano raha magnano hagny mahitsy tiako papa tegna magnano zafady aminareo mbo mbola zay doko ankilanareo papa ko kena dahana zany tsy avotagna tsy tana problème misy amintsika zewy sady na avotagna na tsy avotagna na dahana ana tsy maintsy mandeha mpampianatra tsy manjary be raraka igny tadiavinao odikodigna akeo sa fa misy rendez-vous nazy koa aminao agny mo papa na mpampianatra igny tsy tiako ko raiky ndre malombolobony tsy fitiavako raiky monsieur igny tsy fitiavako raiky ndre papa ma za to tsy andeha hitana robertina vola fagnatiny saky anahy to vola jiaby teo arogno hentigna anahy mandiana magnaraka azy sia
mafana tragno ato e mbilaza baka hely tokotany ry fa kepakepahaigna ka fa mandigny vady vao ary tsy haiko aneneh lala tsy manjary mandeha vandravandrambre mandreniko anay ma tsy maintsy tia lala tsy manjary ana tsy tiako mizavavay avy hafa agny za tsy mila olo magnandra ohatra tanao i mako amena sady sola tsasy raha ilako ana lehilahy he magnanao zafady amina mahizy mipodipody amy tragno niniko ndraiky babako ato mizahazaha moa za toatra anambady ana tsy lehilahy solasola hely ohatra tana indivadiky za zay zany moramora anao siry je t'aime ha zala vola farazony mamanao zala nino problème blaza mafana aby zegny blaza ngaratsitsiko edy eto e malakilaky anao e camion fa mandigny atsika ry moramora taimbavanao robertinao anao koa mbola tegnatso za babanao ndraiky tegnatso mamanao io mama tsy maintsy mandeha anao zaho ko mbola nifagnaha amzy io mangaly baraka be kenkilany vahiny matoy izy mangataka anao ty robertinao olo tsy manambady io anao mbola izasora magnakory koa anao eish makalefa kolo ya mama ko izy koa zany sitrika fonare tsy sitrapoko ndraiky ndeha nambady izy koa zany raha tianareo atako tsy magnino basa andeha za mafy aminahy eky raha mazaha zany mama ko olo raha tsy sola hely nagnanema be nagnaneo e tianarena tavadiky alekoleko za nanambady Frédéric mbo haikaiky voahefa 4 million olo magnanova ko magnaraka agny eky anao e midopoko akagny tsy voatanao eky ya mama misotra bezaka e tegna marigny mama voahefa ary sakavy ambarako aminao le ompony magnanova koa fa zangy tsy tia lalanao eky anabavinao zao natao sorogno amin'ny raha dalagnanao io raha nieritreritranay sy mamanao tsy andefa nazy anambady fa noho ny problème misy de tsy maintsy nalefa izy nalefa papa ino mo raha mataisanao am'zany iny miskina lamba anao mivitika enao fa marikitry fidirana zay tegna tiako raha magnanjany ave za papa mbola misy raha tsampitsampy aminakahny za mbola misy boky tadiaviky boky ino rô anao zay ma klasiny marigny anao zay zany terminale mito papa e ay misy lauréat vomboka zay mihitsy amin'ny fivarotam-boky mahasoa ndana jerevo vidio corrigé ndraiky sujet de ampafataro za vidiny de vidio malaky zay raha zay ya za miala avy eto fa mifiko magnagny edy za aza tetry nary ya ndao eky baka anao sakavy momagna rô ya za fa izy ya ody mandroso ampidiro mihitsy ologno zany madame fa asa zovoko zany akay andraso salama tompoko salama tompoko mandroso e mandroso mipetrapetra ya tegna hipetraka mihitsy salama ramose salama anao ramose kabare viagny ya tegna misy kabare tsy zany baka raha diako fa andengalangala ologno le raha nifampiresantsika tamindray mandeha igny telefone anakagny baka simba de sao de mba fa nagnantso nare nanandefa SMS de tsy hitako de za nagnataonako aminare zay asa manakory ny afaragnan'ny fagnatako zany kare igny asa pare zao izy monsieur Frédéric zahay tsara nagnantso anao zany ary tsisy numéro anao aminay ity fa raha mbola koragna zany atanao eto efa tsy dosontsolo ohatra fely mafana miaro fely mafaiky tikana zay mandehananao miboaka fa ologno tadiavinao zany efa loso nanambady nanakory tsara raha miseo nanambady izy zany loso nanambady izy ke vola 1 million kanagnana vanteratera zany tsy podinary maninona tsara raha miseo nehanehanao zany vola malailay zany tsy haiko fa andeha 1 million to namenao azy zany sady zany baka tsisy idiranay koragnanare roa fogna zany za tsy mahaiky zany e sembe alako vita moara zany fa tsy maintsy toriky re sao de miantso polisy ara ty ramosety za tokony tory anao volanao malailay de namenao zanako miboamitragno tianao ramosetia moramora vava ramoseo e ifankahita atsika koa zany tadiavina anako nefa hitanay e ana zay miboha agnatin'ny tragnonay ka fa tsy raha lanay ona zay fanjakagna miditra amy tragnonare niany oa tokony zahay torenao noho ny zanaka andeha tsy ampitagnoko nanjarainahy tory zahay tsara nisy raha nagnanjany baka bon tsy maintsy akorotako tokantragno anazy za ravako mihitsy itsapa vy mamainao ka tojo vy mifarimena nda orodany koa voarodagna anao fa anao koa mamavegny mibalabala mandeha aminaka ty fiko lapely mitsenanao mivaravara ko konkogno baka eo amin'ny magnaraka za tana fa milefa anazy aho
Mibo am'izay anao ino mba raha tokony tsagnana anambaravaragna anay akeo iny. Andeha zara misy sy madamo fa tenako avekeo tsy zakanare. Singirity mandeha mongo. Asa zao volo mavosongia iny. Ino tsy saikina madama pedifiky ry. Wa, ana tokony ademinazy na kony lalahy eo. Zava yafondry ademizy. Ha, ambarako azy boko hoe maivagna aminao iny. Zao izy sirie ianao bokana io nanambady olo miasa olo misy vola ke herignandro zaho ato herignandro koa zaho agny am'tany zako agny ke zany natonga zaho nividy hentagna aby isan-karazany io télé mba mahafaka sorosoronao am'zaho lerany tseky ke zaho fa izy mamanay asa karakory ko misy misy raha tena koragny volagna aminakasandra vahagna problème ya ehe hasa baka raha handianana zany fa tandrandraky ana regny misy fatifatim-ba yavinao akagny ampahitako mako ana tsara bekiny ana ana fa namotiky zaho amin'ny fianaragna anakahy ave zaho mbola andeha profesina tsy possible aminahy baka zany yaô ndao ana doko tsy matoko valeranao amin'ny tanàgna to tsisy vayavitiantekonao ary tsisy vayavitsaratsiranao io zegny matokisanao ary izy koa baka ilainao io ho azonao azy io natatsika baka plisy zaza mbola parefo baka plisy bebe zany izy tsy mazava aminao ke zaho sambarina hiteraka aminamo tsy jeroako zagnahareha za misy ny ratsy mbola tsara azoko menimeny lalahe azafady aminamo hiteraka amina azafady tsy le lasola hely nagnaniny ditrako za zany za amin'ny tsaragna mahazy za zany amigna ohatrina anao apetraka aminao eto am'zegny atsika afaka miteraka mbo tombotombosina boka vola petraka anao aminahy ke zegny edy za mbo mazoto hiteraka amina izy koa i fa vola fapetraka amina aminahy aketo mialatsigny lalahe mbola tsy hiteraka amina malo ave koa mo ndraikindraiky za to mbo mila andesina mandeha magnaraka ana amin'ny tournée agny mo tsara hatapy ambiny tragno ka tsy raha gardien nangalana za tamin'iniko ndraiky babakov tagny mbo mila andesina mandeha amin'ny tournée wa magnaraka ana akagny za mbo hitako raha tana jiaby akagny araiky zegny tegna mbola dinihigny tegna mbola dinihigny be bebe mitsy satria hainao camion io ndraiky zy panina andalagna azy io sy ka miaraka mijaly agny ziny fitiavako anao tsy tiako anao miaraka mijaly aminaka fiadaragna fo tiako misy mandriky aminaignanao fiadanagna fa tsy hoe fijaliagna zany izy io ia za io andeha sirie tsy amena biso hely ma za metre araiky fa biso amena za fa izy hitanà lala na metre araiky na kilo araiky za tsy agnamesy koa niany fô tsy haiko mandignana ampodeviagny doko amizegny zaho mazoto koa niany magnanao zafady tsisy biso na de metre araiky na kilo araiky na firifiry na 1 litre aza ziny mbo risky naka mandeha miasa agny tondra vola be za baka viagny zany baka le tegna izy mandignana mahazo vola be amizegny ana meky biso atako le mamy izy amin'izany fa izy koa na zay mo hazafady nda maloha mandeha amin'ny tournée agny bon ok bas za fa izy edy anao tsy teraka aminakay sianao moa volany lavanio akory mana zany tsy possible baka anao tsy teraka aminaka za fa tsy niteraka antragnonay engy mifatiko agny nangalako anao hity rahako anao ndraiky tetiky tsy hagnano mazary perte total baka zany tsy marigny amin'ny balita zany amin'ny black camion akasy foratako balita rety za mipody viagny tsy efa nomanao lambasaky raiky mazao madamo wala na mbola tsara tsy vita antamiagna ke fogna efa mangataka lambasaky raiky hafa koa areza lamba ndesina tamin'ny saky nandesina ny tournée iny koa fa tsy hay hita vela agny igny mbany volo agny tavela mbany volo nandehananareo agny ia hainao boka asa ty tegna pezipezy lavaniro fa tsy hay tsy azony mitsy mety nankalarin'olo ty raha io arezany vola vola fa direct niversé comme banque agny ameto malôha raha be ny banky nandrabezanao azy sosina niversé vanao azy mo koa tsy hitako aketo zany tsy miboaka saky mbona ana koa mbo tsy miboaka taratasy ny raha malafy doker aby nisy efa ndresy sigara raha madame za zay na tsero raha mamaty za angosina bavy ay tsy ho azondraha aminaka manafo regny tsy azondreo raiky oe tsy diky sigara ndreko re za koa gaga madame tegna tsy tiako raha karaha io fa anao azy matahotro
20 millions zany tsy maintsy agny raha io ne fa kajiko agny zavagny igny nderako amin'ny banky tsy maintsy mangala ndraiky za taratasy mbola ho avy baka relevé ahitantsika zany fa izy koa tsisy akagny miaro aminaha anao ary ampahitako zah lah ty hatramizay zah nangigny fô mbola ho ambariko anazy zovy tsara be zaho anao ma tsy haiko anao fa haiko mbatiko eo zaraka mamano bako alahy azara alagna nifadiagnatsika fa folo taogno azara visuel ko siri moi mbo hela tsy nazo antegna yao ame senao baka za tamitampy saky misy labarakay ataova masiro somary amezanao 4 millions ndraiky zaho siri ndraiky to ndraiky edy tegna marigny za fa fagnaraka atsika koa tsisy mipody vola ndesinao avy agny tsisy koa ndesina miboaka relevé mila hazoko na andraso malo za andeha amin'ny banky agny hitako nisy narotsaka anao zay vao ana mahazo vola miboaka an-tragno ato resaka tsy fatokisagna amin'ny tokantragno tsy mety madamo ameza za raha zay izy fa regninao 20 millions agny 4 millions nagatako nivadika 20 millions tanao zegny 4 koa zio avadiko 20 koa agny ny problème velotegna mandeha mahitsy ameky zany ramse fa tandremo zaha vandivandiana tegna mahita raha aminaha anao zahany vady mariazinao tsy vadivady an-tany vadivady magnani fogna atsika to vady misoratra mahita zaha anao ke zegny edy baka ino koa setokisana zaho meza ty raty ndray vola zany nda maloha miseky hely mo lotonao avy tamin'ny tany nandehanana tagny nafisehagna tsisy fa mila efa andeha edy koa misaotra vola agny andalagna fa za miseky ariva varanahy zay amin'ny tany fitsahan'ny tobilinay agny agny za miseky bon voyage za fa izy madamo mba nagaga zany ndraiky raha tany ramose igny raha tsary fa tany mangatangata bola mazagna be magnanigny isaka mandeha mety misy raha donko agny fa tsy haiky andraso zigny ararahiky maso tsara be ato ahaizako raha tany wa papa zanako za misy raha koraniko amina zany mo atserasana an-tragno kagny na mikoragna amina fa mibiro akato za baka rô papa fa ambory loatsy ambory amin'ino misy ino zako ny papa tegna misy problème ino ambara za ino problème ana ino agneligeligny za amin'ny asako eto fogna anakagna masiaka papa mahambile fogna mbola tsy marary ana problème ana zany nda miboaka agny za handeha Nasdi ary mahitsangana nambaravaragna ke mipidana tokony anao misy raha mampiasa loha azy ndraiky izy ty fa tsy sakony ambara za fogna ambilako ny tany akony ambara za koa tegna problème anao zanako anao edy aza masiaka papa zanako za tsy masiaka ambara za ino problème anao zanako raha ibaka tegna tsy kiniako fa raha tegna nisy tenjeky ino karazany zanako tsy zany ndraiky papa fa d'accord koa reky valagna zany za bikibo nagnino tsara nasdi nagnino anao ambara za tsara kony zany edy baka izy fa regnina zany bikibo bikibo ana bikibo nilay zalahely igny olo hafa fa tsy haiko aby tany nimboany olo iarahana zany tsy hainao tany nimboany so de mbola Léon Paul fô zany na bikibo anahy fa na malaigny agnambara zany aminaha fogna azo avy agnaraniga zany efa tsy tsara aka ediko niagnagnan'zigny hitana zany elifagna zany olo iarahana zany de tsy hainao mihitsy sana efa koetra mihitsy anay agnano makorely tsy zany fa tegna hadignako agnarany anany zanako ane mbola mpianatra magnino ana magnano fomba raha tsy magnano zany tsy magnaraka hanatra anay ray aman-drenina anao agnala baraka za amin'ny asako mihitsy baka tegna tanjognay ambara za olona zao anakibo zany fa tsy ambelako moramora io ambara zaho za papa iboaka manka lefako olo Nasdi mipodiana anao za Nasdi mipodiana anao losy fo izy mahazo iny tonga an-tragno
mampinana anay Leopold anazay karaha mahalany hanigny niany to hangitry ny hinagna. Zaibka mama tegna misara mampiasa loha za tegna grave koa nisy volaniko grave zany raha miasa loha moa anao tsy dia maninona loatra fa atako fa misy problème hafa koa za le kely efa tsy ama problème anao tsony hanaveta zahay boko planao io Tsy fa problème mora mampiasa loha azy zany ka kezebaka izy le tegna problème mamoa pampagna tegna grave tegna mila vagna amin'ny lakile mihitsy papa alève la clé ny la douce dia va ao amin'izany problème anao zay fa zany eza potipody misofoka aketo problème anao ka ko mbola elam-bola za le kely efa tsy nahefa zay mbo za tana magnanjany edy zaza io mbo tandrignesy problème anazy zany za ka ty tena fa manasa tanana amin'ny zanaka io tegna marina zany satria volagny amin'ny raha raiky izy mbola ampodiny foana le raha tsy haiko na problème inona zany zay izy mo izy ko fa misy problème ndraiky misy raha mahazo azy mo zanako izy ko misy fagnahandriky zany ka tsikaroa tsy haiko zany ka ty tegna tsy haiko zany rehefa tsy hinakanigny anao le kely amblaky ana vantinagna akeo zala naveta ray aman-dreny fô raha tanora am'izay ty volagny fa problème anazy any Leopold papa anapaka mantera tsara be fô soda fô raha hafa tranga eto niany koragno fa zany sady mihinagna za io regny raha koragnonare za boka fa nisy nivolagnanare hoe narangaranganare za miaramiaraka amin'izany ka président fokotany ke nagnino anafy ty mantera boka napapa fô grave mantera maloha ana ino raha mampitsangatsanagna anao akera papa ny hoano vary io vangoko ty baka boko le zalahy ty rehefa tsy mahay tsara izy ino mo izy ty mbola raha be pape raha be nagnino raha hely raha be mbola tian'izany ka président fokotany za anao tiany mo dia nagnino avy ty dia nikehina koa lehilahy baka lehilahy dia nehinay akoa avy ty zany baka le tegna grave zany baka raha ty fo fa izy amin'izay baka tegna za handeha beki pape rino dia nanao varavaragna io akagny ino andeha many za hoy zao izy madama napikibo zanaka président zanaka anahy za tsy raharaha zay toy nitsony na higadra izy na hagnino izy za fa tsy raharaha igny koa efa tapitry ny fanavotako azy farany teo mbola izy milanja raha natany akay laka zany ka tsika zany evelany gadrakagny fô raha magnanjany zany ko ny fangatyao za tsy nahavita tanora ko sarotry volagny mafy loha mafy atoka mbola izy lanja raha natany tapitry ninahy zay za andeha hoandry mantsagna franco mbo sy avoasa loha la zanakatsika fa izy raiky atoko zanakatsika lalahakita mbo faralaha za ka tiaza meridena ao zany na izy nilefa izy mivolagna azy nampilefa azy baka avy aminazy so dia izy tipahinao ake efa hely boko za fa tsy faly aminazy mbola ao aloha zavatsika ve zay toy ny ataon'ny président rehefa avy eo tsy maintsy amosa mbabany ane zaza igny zay tegna marigny elanela higady eky zazy efa nivolagny te mbola nagnano fo zay bisous sirie vinavina am'izay anao tegna mbola mangitry mihitsy vola maloha mandeha loha ave misy bisou zany aboaza maloha sorany vola ave misy bisou zegny na zegny raha mbola tsy hay hoisy zany any sa tsisy fa vola fosaka ave boaza ake ave hitako anao ty toko zay sakara vola lavany dekilo tsitrika amezako anao ty hoe 4 millions fetako anao sakaram-bola ty vola misy mo 2 kilo edy lavany hazona tagny dekilo boka le lafo zigny sasany mbola tsy lafo mbola misy 20 kilo mbola tsy lafo agny vola 2 kilo mezako anao nino problème iaô hitako ndraiky anao io tegna tia za fa izy ko magnandragny tsy mahino atsika roa ifampiteraka basy zagny zaka tadiavako alleluia ty kamiony balita mijanony eto to dikan'izany akato dongotra montsy forany hoe ato zany tany fandianany ody
Ody Odio zay tokony namanao ampitalenao re zegny ampandroso an-tragno aty Ozofo koa zany aketo solopitaly zah zany mandroso mbola tsara madame mbola tsara e mandroso an-tragno madame aketo fô zahy misy ologno tadiaviky olo zao veky zany zahiby ka mbo vahiny zay tanay fantiny afo ndraiky sao de olo haiko fô vahiny anao efa firy mo nanterana teto moi zay madame mbola tsy ampy volagna raiky satria zahy mbola votokatragno mbola vitsela zany naviako teto areza mo olo minday camion io zy mo hita olo minday camion tadiavina raha miseko baka mitonga camion izy an-tragno ka nankôry i raha miboaka atao edizy azafady andrasake ba tsy izy aboaka so de vaya fogna olo mpividy lavaninazy lo aboaka izy wa balita raha misy ino ma aka misolo mitady anantany aka ya tantano afo izy fa zahavy na zahela mo holo zany akako olo meky na baka nanamany tany akagny koragna zahavy basovy koa va mitady zazy tsy va avy mahita bogosy tena ka koa zegny iby ka fa tsy hay bogosy tety karaha nanigny iby azovy mo le katsigny bato ana io fa misy tokantragno hafa atao le tournée atao zany fitoriniavana matetiky hitako ana isaka mody efa tsy mitonga saky tsy azoko izy to balita mankory tsara zigny te madame zah vady mariazy-ny balita izy mo amina to izy andaniany fotoagna anaovany mitournée mandalo hely aminay akagny avy mipody atao ndraiky magnano mitournée moramora vavana madame zah vadizy vola 9 million angalanzy zah tantragnony ray mandreniko tagny tsisy vadiny aky koa tsy zah asa mazava amina zany madame zala manakory marakaraha ty anareo samby tiako alamino le raha zala partout le raha atoko amaray koa zah aty afaka amaray koa zah ary une semaine ato pare lala tsisy fagnahy matenao partour nanino zany nagnanaovana tamin'ny lamérite fanjakagna tagny zita partour tombo fahaizana zay baka ana io mola laha mpamitika ana i balita mahazo ananiany batsa azo magnano ananiany maty fa ana io mola fa misy vady mariazy avy amana makakalefaka zah ake hamono zah va yavita zara madamo mahazo aminahy ndraiky koa ananiany ananiany boka mezaka le mafana tsara ananiany ambelanay edy zahe va yaveroa vavy ankilikily fahina signa haray asy matarimboky zany andeha zana alefa ngomia matinawi ananiany takarika ananiany ande lefa kagny bena rindri loso vunjanale zaho agnadary fa yavy reky zala rindri malaky igny izy rindri vunjao takalaniky ananiany mandroso madame salama tompoko salama madame salama petrapetra sotra azafady président zahy misy raha diako aminao atoy mikasiky tokantragno anaha zah manambady to taratasy mariny taratasy fisoratananay mariazinay nefa izy nangala vayavy hafa koa nagnano tokantragno hafa koa ambadika rô de zany zany no andehanako aminao atao président andihy tory azy ke aiza zany izy am'izao fotoagna izy baka vambako tantragnony vayavy io avy teo samy namboko azy ay ndraiky vayavy ave izy losogno nandeha nilefagny tsy hitako tany misy azy izy kewy ke ino zany raha tiana tongavagna am'izany madame tsy zany mo magnantogno re fanjakagna na zany fogna hoe asa ino raha tokony atao azy amin'ny raha natany zany tsy misy azy mendrika azy amin'ny raha natany zany iezahagna lamigny fogna ndraiky zany madame fa andraso izy amentsika convocation izy de antsovigny izy de anarigny izy de eo zany mahita le tohiny azao ve agnarany ramose anao igny madame zaho balita zany agnarany
ha karaha anao balita sa efa toany agnarany mihitsy zany fagnaragnara misekla te zany zaho balita ary tsy zany le ngia mitondra camion misoratra balita le zala somary solasola vantony igny menamena volo igny menamena keragna igny efa izy edy zany président ô fofo hely igny koa zany ia ô fa izy edy zigny ia ody papa mandroso o zanako tana papa olona bikiby zako ne hitady ampilifasiny ray aman-dreniny azovy moa olona zany tsy mety ambarana zaho hoe azovy Léopold mbola Léopold kwa mahita raha aminahy zare ndraiky za tsy andefitra zany mihitsy ndamana anahy fa mbola misy problème hafa alamiko amin'ny bureau nahy ato aloha ya papa za handeha mbola hely zany kanao igny président hoe kebikibo iskeo igny za koa ny madame tegna ketraketraka amin'ny fitezagna tanora vaizy hoe ya izy koatra misy ologno mahay tany misy azy madame de tiako vacation ty amenao azy mba ho azony ya misaotra président antegna mitady tsy mety mahazo zazahely mbola mpianatra ndraiky bikibo ela raha fiainagna hoy za ndraiky président eritreritry anahy edy fangatahagna anahy fogna lazao fangatahgnanao madame izy koa mety aminareo edy raha koranky zany président izy koa tsy vitanareo mitaiza zanakana zafinareo ateraka zanakanao igny alaiky président satria za hitagna agnatiny mbo mitady zaza koa madame tsy idiranao mihitsy affaire zany tsy tokony idiranao anao zany magnano hoe zafiko tsy hoveloko tegna olo tsy mahazony raha anao sady zany tsy tokony raha fa affaire anao fogna zany tokony idiranao laligny ny tiako volagniny amin'izany fa boka président tandremo hoe ary fadianony mangala zaza fa tsy manjary tsy tsara anabaka mila magnaraka za mandeha président wakagny agny etsika mifagnazava gongombaka varavaragny io ody président azofo koa zany mandroso anabaka midira tôna balita midira tôna zoviky wa mbola io ka vaiavy igny ya ipaka zay vaiavinao igny ao zaza tsy avy ao ramse azafady mipetra eto anao fa tsika andamin-draha ia mipetraka za misaotra président ho za ramse azovy moa ny tegna vadinao amin'izy roa reo araiky ato ty sa araiky tiky ia mazava fagnotinagnany président tegna tsoroky aminao ndraiky ia zareo indriky samby tiako fa raiky izy tegna misaotra aminakahy zegny ara-panjakagna raiky io ia fitiavako re ndraiky mitovy be magaga za mitsy anao ty ramse sady tianao zany bôtsibôtsy de aveo koa tianao koa daboara ia ainao baka sasotra kabaka ke diagna jiaby zao izy ramse tsy mety raha atanao tsy mety mihitsy fomba anao io vadinao tiavo ajaio izy ary ambarako ana tsara fa efa nitory anao ny madame na takato de izy koatra mbola tsy mety miova anao ampiakariko raha tika ka za zany ty laminanareo zany za amizay mba managna tokatragno sambatra zany anareo ro mivady fa manjary mijaly vaiavy atao raha karan'io ya zao izy madame za tobaka vaiavy ary ana io mbo vaiavy koa tsy magnino zany izy koa za handefitry mbola sady mbola misy hanjarako agny ambadibadika agny zay fa za mandalo misaotra tegna nahazo tovavy mbo nisy fagnahy zany niarahany balita io misaotra anao mademoiselle azala afa izy manao andraso azala andraso nino ana midoke idoko hagnino koa petranao balita fa efa niala zigny de anao tsy tiana petra eto fogna anao fa milamina anareo tia vadina io ary anareo zay ampanaovigny taratasy fagnikiagna amaha hoe iova zany anao iova marigna anao itia vadina io tsara de ampanaovigny taratasy eto zany areo ia izy ndraiky mbola tiany za fa zigny natavitro zigny le taratasy ndraiky ane tsy olagna le vadiko ane tiako izy io fa izy zegny koragna fa igny nataony ke tsy magnano ndraiky zegny manomboko niany zaho balita magnaraka ana amin'ny tourné fô
maty fera jiaby. Ody Mandroso wala reto magonigony iny karaha feno lamba raha vatro fripy aminay zany tokavany papako ipetraka atô zany nagnankory ary za zegny koa tsy mandeha aminareo to haigny samboriny zany kanareo gajaina atakokoryko zany nefa papan Léopold mbola tsy eke iampitripitrake fa maloha fa mbola mandigny papan Léopold avy any tegna manapaka décision hoe na manankory eke fa feno zerikany jiaby mamay midiran-drano akafaka misy vahinina zany ya zay ny tsy mialim-bahiny sady tsy mialin-jafy koa talalalalo tsara mampiravy os tomolo lefaka ino magolo be nato hagnino manao hoe hagnino ma zako nipetraka atô tsy mety ipetraka atô natazay fa mivalotro sambosaka ipetraka atô hagnino koa na andeso agny gonina mo zay tsy miditra amin'ny raha magnanio ana mo te higaja oe loza efatra hitanao mo zany ka tsika fa agnatin'ny kibinakahakato agny ana mbola misaky lefaka fogna hitana za boka tsy haiko raha milomako ana inona jo foana tsy haika zay hoaninakato hoanitsika roa moazagnahary loza miantony ty matiny papa zako avekeo izy wa mama antsova de Léopold tatrika antinaka amin'ny tôbily to hagny bola nankory mo nato rasa rabaty koa raha koa fa tsy anjariko fatahagna to edy ary zipika avy taminare fa olo fa manambady namenare zaka le to eke faragnane magnanto takitra antompim-bady to zahay mo nahezigny nanambady izy koa nanambady ena tsy narosikinay tagny wa Léopold mankory da mandeha antany aka hoe mitatitra entagna nabavina fa haveka koa izy efa nisarabazagna ny gadrilika koa iahavy zaho re entagna amin'ny tôbily re tonga de jitsody aby re tozala raha tsy efako raha tanare to ya miromborombo a manambady fogna ave magnano raha magnanimy batabata hentagny zy mo sambadina sitrapoko ndeha nambady zany koa tsy fagnavotagna anaty higadra avy tamin'ny vavaiavinao izy ndraiky iny tsy de kiniako loatra fô ndesika entagna ana reto magnanaova koa magnaraka hoana ndraiky entagna ana raha misy vahiny andeha hifindra an-tragnonay mo sara olo magnakory loatra entagna maro aby reto Léopold entagna anjovy ma izy abidirina agnaty lakoro agny anao nanankory entagna anjovy izy io za entagna mbola tsara papa entagna anazy raha nagnakory manato ihagny nisaraka sa agnano vakansy nagnakory olo fa manambady baka namezanare za izy to faragnane takitra tompombady ta rehefa tsy anjara de miravana zany amin'ny firotseo an-tragno akao entagnanao nda za agnatitra sakinaka to ve za manampy Léopold mitatitra izy io anazera papa tonga de fa midira amin'ny salokagny fa misy vahiny mitadena oka vahiny iza midira fo ana mahita azy vahiny iza koa ara zany aty tazomy sakinaka ty zany de olo za olo zany aka azofo bikipo to tsy mbola zanaka président fotany ty mbola tsara anao tovavy mbola tsara entagna anjovy feno gony misy lamba marikitry anahy entagna anaha hagnino to mo ana izany hagnino to za boka antokavany papako za zegny koa tsy resinareo gajan zegny zany kanare tegna sitrapônazy zany so de boko vadika raha hafa ty zaza la tsara le tazanaka le fa defaka reto eke magnano le tany le raiky vavy magnano le tany le tovolaka gajo mitsy fagnahana zaza raha fitezagna magnakory loatra akory papa reto atako aketo entagna sanany reto
Za nge tegna tsy faly misy mahita raha tana io. Osy. Vita fitateragna hentagna io dia mitokantragno agny an-tany hafa igny anareo ndraiky zanak'ologno io. Mamelo tegna anao. Tsy mety. Ina injay papa. Mianatra magnamboatra sambosa amin'ny mamanao anao dia famarotana sambosa velomanareo amelomanao zanak'ologno avy eo. Tapitry ninahy. Oazala. Inona sambosa koa? Aka misy boky nividigny ta fivarotam-boky masoa zay mpagnamboatra sakafo. Zany fôko zahavo ave. May magnamboatra mofo are veke ve lafinareo agnamelomanare tegnanare. Tja. Eto eky zagnahary. Lasa namelony tegna eky lehilahy. Amin'io vatro sambosa koa. Ty zalahy tsy mety e. Andy vatro sambosa ndraiky koa. Tsy haiko baka antony nabikibo anatoy. Franco, to wa. Nankoro. Ro, zahavo karo. Frederic mifitro zanaka. Ary tegna izy. Hagnino aty koa. Nahita zanakatsika nialavy amin'ny matsabory dia hiditra amin'ny ranomasiny amin'gay koa. Atako mahita raha aminahy io niany. Aboa lapely eto varavara hoe za milomay mafy be to dia mamako lapely fioky aminazy vavady ero iny any. Vedena de ve magnanogna ny fahatany ve migadraka igny. Ke izy efa mpirovolagny izy za tsy mila izy mbola mandeha ty foana izy. Wa matozy mandeha toboka fa misy koragna anatin'jare sy zanaka. Areza mo Robertina. Izy mandreka amin'ny sambranazy ao. Robertina. Misy ino koa zalahy? Mbola mikoragna amin'ny ramose igny fogna anao? Izy boka za nomalipaka nameny vola 200,000 zay nidiana kiraro io hagny. Mazany izy magnarakaraka za fa. Zaza tsisy fagnahana io. Wa, zany fitry za zany. Mipitraky anao? Fioky amin'ny lapely izy niany ty. Wa papa, ologno ny fiona lapely zegny wa. Aza ta zegny ro izy e. Oy, karaha papany ro ary indra faranazy tsy ndraiky angady matiky zalahy niany e. Efa reky nga fitrona teo. Tsy nabaka fitroko fa zanaka. Zanany tsy miboaka lohan'ny ray aman-dreny zany nga. Tsy maintsy ray aman-dreny miboaka voalohany vao magnaboaka zanany. Midira agnaty lakoro aty anao koa mafy. Tsy zany baka fa za tegna tsy ady aminahy fa tegna ikoragna raha manjary zany de koa keto. Wa papa, io edy raha halako papa wa. Nda tantany sofiohony lapeliny ake olo niany etsika to niany baraka. Ya. Salama tompoko. Efa ela atsika niresaka teo anao tsy nagnano salama. Ino moa atodianao ato ino? Tsy zany baka fa za mitady Robertina. Asa aiza izy? Robertina tadiavinao sa angady ty? Robertina fa tsy angady ramoseo e. Za Frederic tsy mila anao ataorako ravinanto. Tapitry ninahy zay. Ko mbola mikoragna koatra am'izay anao. Felako amin'ny lapely te talandoha anao. Tegna zay tazany ramoseo e. Tegna mialatsy aminahy fa tegna izy zany e. Tegna tiako arô zanakagny e. Fa tsy haiko zany mahasarotinare am'zany. Zany olo miasa e. Wa papa, ameza tola lapely to tegna zafady lafiko vitina papa ameza tola lapely to wo. Afoko zaza tsy saina ty. Ny akeo fa tsy aranaovagna anao ke mbola angalangala lapely ty koa. Mila fioko to izy ave tsy mandehandeha to eky. Ino mora hidirana fankatevanjare matozy saveke afanjaranjare miaraka. Mandiana anao Frederica? Tegna marigny zany? Mandiana anao Wa Franco, atana ino mo zazare wa? Tsy tiako izy magnano ravinanto kôl tsisy kabary karaha io. Izy baka na tiana na tsy tiana izy koa fa izy anjarana amenjagnahary azy ke takory. Hirboatigny fo? Wa papa, efa renky Leopold nanambady zanakan'olo. Ke mbo ambilanare la zaho, mbo hanambady olo tiako sady tia zaho. Mbo fangatagna ndraiky naka papako. Ary sitraponare te fanaraky. Ke mbo ambilako anaka mbo harahnare mbo fangatahako zany. Zao izy ary. Ikeky zany.
za tsy anakana ny anjaranareo fa mahaiza mifakatia fa raha misy problème manoana aiza mitaraina aminakary mihitsy maloha tapitra zay koragna zay midira an-tragno tenareo atitsika fandamina oika mba zay ihany mbô nafalifaly fonaka zay vao mbô nisinitsinitsy zay ambila zay hitry basy